Sosiedade sivíl husu ba deputadu no deputada sesta lejizlatura tenke tun ba baze liuliu ba área rurál sira, halo fiskalizasaun ba projetu hirak ne'ebé finansia husi Orsamentu Jerál Estadu. Diretór Organizasaun Não Governamentál, ONG Luta Hamutuk, José Alves da Costa, ba jornalista sira iha Hotel Timor Dili, kinta-feira loron 22 fulan Juñu tinan ne'e. José Alves da Silva sujere ba sesta lejizlatura tenke halo diferente, deputadu no deputada sira tenke tun ba baze hodi haree besik komunidade sira-nia kondisaun iha área rurál. Sesta lejizlatura ida-ne'e tenke halo diferente. Vizita barak liu maka ba iha área rurais. Labele husi uma ba parlamentu, husi uma ba parlamentu, ba, ha'u hanoin ne'e para ona. Ita-nia kombersa sira ne'ebá ne'e presiza mós ita-nia prezensa. Tanba ita maka sira-nia tilun, sira-nia fuan, sira-nia matan. Se deputadu sira maka la tun ba baze, oinsá mak sira atu bele hatene kondisaun, situasaun reál ne'ebé mak ita-nia komunidade enfrenta iha baze ne'ebá. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ita-nia hanesan no inísiu dehan katak ita-nia esperansa. Deputadu, deputada sira ne'ebé mak iha sesta lejizlatura ida-ne'e tenke mai ho diferente. Vizita barak liu tanba ha'u hatene sira-nia alokasaun orsamentu ba iha vizita ne'e iha. Maibé durante ne'e ladún la'o efetivu, ladún la'o efetivu tanba sira hanoin ne'e, ho kareta di'ak ona be di'ak liu pasiar netik ba Kupang, Atambua, ou ba netik be sira-nia knua ne'ebá para hatudu katak ba nia família sira knua ne'ebá katak, oi, ha'u-nia oan ne'e hetan ona deputada, deputadu be sa'e kareta di'ak mai. Mas fila mai ne'e nunka ko'alia saida mak akontese iha ne'ebá. Ita-nia esperansa ne'e ida-ne'e. Vizita tenke barak ba iha área rurál. I tenke ba halo fiskalizasaun ba kualkér projetu sira ne'ebé mak hetan finansia husi Orsamentu Jerál do Estadu. I hakbesik an ba ita-nia komunidade, ita-nia povu atu rona mais di'ak liután ita-nia povu nia problema. Ne'ebé mak ema hakilar kona-ba bee moos la iha, ema kona hakilar kona-ba estrada la di'ak, kona-ba kadeira la iha. Ne'e la'ós ministériu sira-nia responsabilidade, maibé deputadu sira tun ba para haree reál buat ne'e tebes ka lae. Se tebes, saida mak sira atu ko'alia. Tanba durante ne'e, tuir sosiedade sivíl nia observasaun iha baze katak deputadu sira barak mak la bá halo fiskalizasaun iha baze, nune'e deputadu no deputada sira iha sesta lejizlatura tenke defende duni povu nia interese. Reportajen Marquita da Silva, Celestina Falu, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.